تنساني من شفاعة يا رسول الله، نبي الهدى، لا تنساني من شفاعة يا رسول الله، نبي الهدى، لا تنساني من شفاعة يا رسول الله. Mandhâr padâ ollèya syafaat. Mandhâr ta' èkaloppa'a Nabi Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Bân mandhâr moghâ sadhâjâ èsapora sareng Allah. Para seppo, bângaseppo, dhunten para ghuru, tan-tarètan, sadhâjâ kaum muslimin muslimat sè pon sobung omor otabâ sè ghi' odi', mandhâr padâ èsapora sadhâjâ bi' Allah. Amin ya rabbal alamin. Bijahin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Sè nomer dua, ghellâ' ètambâi bâcaan, Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Nèka èpakon pabânnya' maos. Panjhennengngan pabânnya' maos bâcaan-bâcaan ka'dinto. Bilâ bisa maos? Marè solat, tengnga malem, pokokna pon bâca. Napa artèna Nabiyal huda? Ka'dinto membuang ya nida, manggil Kanjeng Nabi, Nabiyal huda. Wahai Nabi yang membawa petunjuk. La tansani, jhâ' kaloppaè abdhi, Ghustè. Nèka nyo'on ka Kanjeng Nabi, èpakon Nabi jhâ' kaloppaè. Èstona mon Nabi ta' kaloppaè. Nabi nèka ka ommat tidak akan pernah lupa. Kecuali sè loppa nèka ommat ka Kanjeng Nabi. Tapè nyaman parnyo'onan abâ'. Terro èangghep bi' Kanjeng Nabi. Anyo'on, "La tansani, jhâ' pakaloppaè abdhi, Ghustè, min syafa'atin, dhâri syafa'atta ajunan." Nèka èpakon maos soro bâjângaghi Kanjeng Nabi seakan-akan bâdâ neng è adâ'na ghellâ' bi' ya. Dhâddhi sambil meddhâng seakan-akan membayang Kanjeng Nabi. Nabiyal huda, la tansani. Wahai Nabi yang membawa petunjuk, jhâ' kaloppaè abdhi dhâri syafa'atta ajunan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, utusanna Allah. Terros ngibâri Nabiyal huda, la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Insyaallah, mon istiqomah nèka, paghi' èjemput bi' Kanjeng Nabi, ta' kèra kaloppaè. Dan moga bisa istiqomah. Jhâ' bâca. Ompama sambil aghureng èbâca, ta' napa? Ta' napa. Nabiyal huda. La tansani. Kèmon paè' sè mènnya' ya sambil Artinya, sambil dibayangkan, ndak apa, bebas, ndak masalah. Sè penting kor jhâ' neng WC. Neng kamma, boy, lakè sambil alanjut. Nabiyal huda. Mèra la kasaka, mancok mungkin nèko. Nabiyal huda. Ta' masalah. La tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Oh, la panjhât ènè parèngè esa, merreng è parèngè tangan. Coba. Nèka mungkin lebbi mandhi ètèmbhâng bhuto. Lebbi mandhi ètèmbhâng bi' obat. Coba bân sampèyan, mon teppa'an manjhât lagi. Jhâ' tokang manjhât, jhâ' tokang manjhât. Èbâcaè Nabi, jhâ' kaloppaè panjhât abdhi, Ghustè. Dhâri syafa'atta ajunan nèka jhâ' kaloppaè jhughân nèka partolonganna ajunan. Lèbât dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, partolonganna Allah. Insyaallah, merreng ta' akan, makin sèttong. Bâca terros. Nèka èlmo. Mon bâca. Bânnè ghun manca, napa bâca? Namen jhâghung, namen apa bâca. Insyaallah. Bâdâ syafaat. Syafaat sè èarep bânnè ghun neng è akhèrat. Tapè syafaat pertolongan secara umum. Artèkaghi, jhâ' kaloppaè Ghustè Kanjeng Nabi pertolongan dâri syafaat ta' ajunan, karettekaghi, merrem jhâ' pangata, jhâ' padâ, jhâ' pangata. Napa bâlâng-bâlâng jhâ' padâ. Insyaallah nèka èparèngè nèka dhâbuna para ulama. Nèka qasidah nèka. Sering dibaca. Pak. Kita memasuki tentang cerita tentang Isra dan Mi'raj, episode kedua. Di dalam Isra dan Mi'raj, ada hal yang perlu kita pahami dan perlu kita mengerti. Sèttong, peristiwa Isra Mi'raj nèka terjadi kepada Nabi Muhammad ka'dinto adalah jasadan wa ruhan, yaqdhatan la manaman. Peristiwa Isra dan Mi'raj ka'dinto terjadi secara jasadan wa ruhan. Sè entar Isra Mi'raj, fisik jasadda Nabi bân erroh sekaligus. Bânnè ghun errohna malolo. Karena ada pendapat-pendapat dari sebagian orang-orang mengatakan Nabi nèka Isra bin Mi'raj ka'dinto kalabân errohna malolo sè èangka' bi' Allah. Jasadda pagghun bâdâ neng kalèbungan. Bâdâ sè tebus nèka. Tapè nèka pendapat sè sala. Pendapat korang benar. Sè lerres, Nabi nèka èangka' Isra wal Mi'raj ka'dinto adalah fisik bi' erroh sekaligus. Yaqdhatan, secara terjaga, sadar, la manaman, bânnè kèng karna ollèna mèmpè. Sabâb bâdâ jhughân orèng sè adhâbu bahwa Nabi Isra Mi'raj nèka kalabân coma cara mèmpè, bânnè sadar. Tapè pendapat sè lerres nèka Nabi teppa' terjaga bânnè kabâdâ'ân amèmpè. Sabâb mon mèmpè bukan suatu kisah dan cerita yang sangat luar biasa. Biasa, mon mèmpè nèka ta' luar biasa. Biasa. Sering. Bahkan sampèyan pernah. Orèng ngabâdâ è Jhâbâ mèmpèn bâdâ neng Mekkah. Kan pernah, kan? Orèng ngabâdâ è Jhâbâ mèmpèna sampè' dâpa' ka Amerika, dâpa' ka man-taman. Bahkan bâdâ sè amèmpè naraka, bâdâ sè amèmpè sowarghâ, macem-macem. Mon mèmpè bukan suatu hal yang luar biasa, tapi sangat biasa dan lumrah, semua orang bisa. Mangkana Isra Mi'raj nèka bânnè kalabân mèmpè, tapè dalam keadaan terjaga. Nèka yang perlu kita pahami. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca', "Isra Mi'raj Nabi nèka mèmpè," kalèro. Isra Mi'rajnya Nabi nèka ngangghuy errohna malolo, bâdânna pagghun bâdâ è tana, pagghun bâdâ è bhumè. Salah. Tapi yang benar, jasad dan ruh sekaligus nèka èangka' bi' Allah. Kemudian, yang kedua, terjadi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Isra bulân Rejjeb nèka pendapat yang sudah masyhur di kalangan para ulama. Dan terjadi ka'dinto sebelum Nabi hijrah 5 tahun, baru setelah 5 tahun Nabi hijrah. Jadi sebelum hijrah 5 tahun selisihnya, baru Nabi Muhammad nèka mengalami Isra dan Mi'raj. Ada yang mengatakan bulan Ramadan, ada yang mengatakan bulan Rabiul Awal. Tapi nèka pendapat yang lemah, tapi yang kuat berdasarkan dhâbuna Sayyidah Aisyah bahwa Nabi nèka teppa' Isra Mi'raj teppa' bulân Rejjeb. Tangghâl 27, bahkan secara khusus bâdâ riwayat adalah 27, tangghâl 27 Rejjeb. Tapè kaulâ sampèyan menapa ngaraya'aghi Isra Mi'raj, ta' kodhu teppa' ka tangghâl 27, tangghâl sanapa bhâi selama bâdâ è bulân Rejjeb, ghânèka kèngèng kaangghuy nyalameddhi Isra Mi'raj. Ta' osa kemudian fanatik, mon ta' tangghâl 27, ta' Isra Mi'raj, pokok. Bebas, karena nèka perayaan. Yang penting niat lebih niat nèka untuk merayai keimanan kita kepada Nabi Muhammad. Kemudian, lastarèn ka'dinto jhughân yang perlu kita pahami è dâlem Isra Mi'raj adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum Nabi nèka diberangkatkan melalui Isra dan Mi'raj, di dalam cerita Isra dan Mi'raj, Nabi ka'dinto dibelah dadanya terlebih dahulu. Èoperasi, ya, sakèng mangkèn, dibedah. Èbedah Kanjeng Nabi napa? Untuk menambahkan kesucian dan kebersihan kepada Nabi dengan diberikan al-hilm, al-ilm, kemudian al-yakin, wal Islam. Empa' nèka sè èessè'aghi bi' Malaèkat Jibril, bân sè jhubâ'-jhubâ' ghellâ' èbersè'è bân Nabi bân Malaèkat Jibril atas parènta dâri Ghustè Allah. Napa kèng polana Kanjeng Nabi nèka kotor? Bhunten, adalah nambâi kasoccèyan bân nambâi kabersihan. Nabi nèka pon bersè, soccè, bân èbedah ma'lè jhân tamba bersè. Karena Nabi Muhammad ka'dinto selama odi' empa' kalè melalui mengalami pembedahan. Nèka èbedah, bânnè èbedah secara ma'an, secara napa nyamana? Secara medis, secara medis dibedah. Ka'dinto selama Nabi Muhammad dibedah mengalami pembedahan empa' kalè. Sèttong ketika Nabi masih kecil, ada di kampung Bani Sa'ad. Ketika di bawah asuhan Halimah As-Sa'diyah. Ada di kampung Bani Sa'ad, termasuk ada perempuan yang menyusui Nabi Muhammad, yaitu adalah Sayyidah Halimah As-Sa'diyah. Nabi ka'dinto pernah mengalami èbedah juga, èoperasi, èbedah. Sè nomer dua, Nabi ketika berumur 10 tahun, umur 10 tahun, èbedah polè. Nomer tello', ketika Nabi diutus. Nabi diutus menjadi nabi, maka èbedah polè. Sè nomer empa', ketika melaksanakan Isra dan Mi'raj, èbedah polè Kanjeng Nabi, ka'dinto sampè' pa' kalè, tojjhuna napa? Èngghi ka'dinto dhâbuna Al-Imam, bâdâ sala sèttong dâri syair mengatakan, "Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adza, walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhrin." Malaèkat Jibril ètemmanè kalabân malaèkat Mikail, makalowar dâri atèna Kanjeng Nabi kotoran, tetapi mereka itu bukan mengeluarkan kotoran, tapi mereka menambahkan tuhran ala tuhrin, kabersihan bân kasoccèyan sè ka'dimma Nabi ampon sabellunna ampon bersè bân soccè. Dhâddhi nèka èpora. Nèka sebagai bentuk satu pelajaran ka kaulâ bân panjhennengngan. Orèng nèka mon ngadhep ka Allah, secara ruhani maupun secara jasmani, kaulâ bi' sampèyan nèka kodhu soccè, bersè terlebih dahulu. Mangkana bilâ abhâjâng èpakon awudu. Lastarè awudu jhughânan secara batin, kita juga bersihkan dengan istighfar, dengan minta sapora, pas kemudian asholat. Nèka nyamana ngadhep ka Allah abâ' dâlem kabâdâ'ân bersè. Makanya dikatakan, "As-sholatu mi'rajul mu'min." Sholat itu adalah mi'rajnya orang mukmin selain baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon Kanjeng Nabi mi'raj, nèka èangka'. Jasadan wa ruhan. Kita ndak bisa èangka', èangka' ka kamma. Sèra sè ngangka', bân sèra sè ngèbâ. Hukum sè ngèbâ, kaulâ bi' sampèyan mon terro nèka melakukan mi'raj juga secara ruhani, asholat sè lèma bâkto, karena orèng mon abhâjâng ca'èpon Imam Ghazali, nèka erroh seakan-akan berduaan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Nèka yang perlu kita pahami juga. Kemudian, Nabi Muhammad ka'dinto èbersè'è kalabân sareng Malaèkat Jibril, ètemmanè, èbhârengngè sareng Malaèkat Mikail, èbersè'è atè nèka èpora, èbersè'è èpondhut, èbersè'è kalabân aèng Zamzam, sè jhubâ' èpakalowar, Kemudian ada, napa nyamana, ada bagian-bagian yang nanti setan mungkin akan menggoda Nabi, nèka èberse'è. Pas kemudian èessè'è empa'. Napa? Hilman. Ketabahan, kesabaran dalam menghadapi segala macam kehidupan dunia. Dua adalah ilman, èessè'è èlmo bi' Allah. Sè nomer tello' adalah yaqinan, èessè'è kayakinan kamu mantep ka Allah. Sè nomer empa', èessè'è islaman, èessè'è keislaman yang sempurna. Ka Nabi Muhammad, èssè'è empa'. Kemudian, pas Nabi ka'dinto setelah èpola, Nabi nèka sebagai khatamun nubuwah, sebagai penutup dari para nabi, para nabi dan para rasul. Terakhir Kanjeng Nabi, bâdâ stempel neng è kantona Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad nèka bâdâ stempel neng è bâng-ghibângnga sebelah kanan. Neng è bâng-ghibângnga Kanjeng Nabi, sebelah kiri. È attassa bâng-ghibâng sebelah kiri. Dhâbuna beliau napa? Nabi nèka ètotop, èstempel baina katifaihi bi khatamin nubuwah. Napa stempel nèka? Aropa'aghi qit'atu lahmin shaghirah, aropa'aghi bâdâ dhâghing kènè' neng dâlem kantona. Bâdâ neng è kantona Kanjeng Nabi keterangan bahwa ada daging kecil di dalam, neng è bâng-ghibâng sebelah kiri, ka'dinto atolès khatamun nubuwah, adalah pamungkas dari para nabi. Neng kantona. Pas ada juga alaiha sya'rah, dan ada rambut-rambut daripada daging ghânèka sebagai bentuk stempel. Lebih biasa pernah nyoba. Ada, neng kantona. Jadi kasih onèng dari para keluarga Nabi dulu ketika bersama, pernah nangawalatin neng kantona, ada stempel nubuwah. Ada stempel khatamun nubuwah, khatam, stempel kenabian, bahwa Nabi itu nabi terakhir, ada neng bâng-ghibângnga sebelah kiri, ada rambut-rambut sedikit, di situ adalah stempel kenabian. Ada pada diri Nabi. Kemudian, setelah ka'dinto, Kanjeng Nabi nèka mangkat entar Isra dan juga Mi'raj, bânnè ajhâlân soko. Bânnè nompa' Lion Air atau nompa' Garuda atau pesawat, punten. Tapè nompa' buraq. Nompa' apa? Nompa' buraq. Buraq nèka bârnana potè, perjalanannya cepat, kilat, ka'dinto lebih cepat beberapa kali dibandingkan kecepatan cahaya, sampai beribu-ribu kali lipat dari kecepatan cahaya. Dhâddhi senter kalau mimpian, nyenter neng kanto, det, karowa langsung bener, enggak laser-laser, èpencet neng kanto, langsung dâpa' ka kamar. Mon bâdâ tembok neng è poloran, langsung dâpa'. Satu kali pencet langsung. Dan buraq ini beribu-ribu kali lipat kecepatannya ketimbang laser. Ya, mon ta' toman nompa', ya, nggak langan dulu. Mon ta' toman nompa', ya, lebih, nggak boleh kali. Enggak. Insya Allah, ini kan adalah satu kenyataan yang dialami oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ketika perjalanan menuju Masjidil Aqsa yang ada di Palestina, di Yerusalem, Nabi Muhammad disuruh turun beberapa kali dari buraq untuk sholat dua rakaat. Pertama, kata malaikat Jibril, "Inzil fasalli." Turun Muhammad, fasalli, dan sholat hahuna di sini. Asholat Kanjeng Nabi toron, Kanjeng Nabi pas asholat, naik polè. Pas Kanjeng Nabi marèksanè ka malaikat Jibril. "Atadri aina shallaita?" ca'èpon Jibril. "Bâ'na tao, panjhennengngan onèng asholat neng ka'dimma ghellâ'?" Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Bhunten. Shallaita bi Tibah." Kamu tadi itu sholat di Tibah. Tibah ini nama lain daripada Madinah. Dulu sholat di Madinah. Sholat di Madinah, wa ilaihal muhajarah. Kamu nanti akan hijrah ke situ. Jadi kita hijrah panèka bâlâ bi' malaikat Jibril. Èparèng onèng, sampèyan dhâggi' bhâkal hijrah ka ka'dinto. Setelah 5 tahun setelah itu, Nabi hijrah ongghu ka Madinah. Kemudian sè kedua, Nabi disuruh turun polè, èpakon toron yang kedua kalinya, "Inzil fasalli," salat du raka'at. Pas kemudian Nabi Muhammad amarèksanè polè, "Tempat napa ghellâ' ma' èpakona salat?" Asalat bâdâ neng è Madyan, inda syajarati Musa. Bâdâ pohonnya Nabi Musa. Dulu Nabi Musa ketika keluar dari Mesir, op-ngaop neng è kaju ghânèka. Sampè' mangkèn kaju ghânèka pon bâdâ. Nabi Musa lampong. Ketika èosèr dari Mesir, keluar dari Mesir, sareng orèng-orèng sè iman, ngaop neng è kaju ghânèka. Rajâ. Neng è Madyan. Ghânèka sampè' mangkèn kaju pagghun rindang dan masih hijau. Sampè' mangkèn. Orèng mon lebbi antara kassa'. Menjaga kita rombongan. Mbah Armada. Amin, amin. Amin, insyaallah. Kemudian, marè ghânèka, èpakon asolat polè toron pakon asolat. Pas marèksanè Kanjeng Nabi, neng ka'emma abdhi neng ka'dinto solat. Asolat neng è Turi Saina, tempat di mana Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng bukit yang suci di mana Nabi Musa ka'dinto adhâbu, bu-dhâbuwân sareng Ghustè Allah. Kemudian èpakon toron polè sè terakhir, marèksanè Kanjeng Nabi, toron ka'dinto sè terakhir bâdâ neng ka'dimma ka'dinto Malaikat Jibril, èjâwâb sareng Malaikat Jibril, ajunan solat bi Baiti Lahmin atau Betlehem, ka'dinto tempat di mana Nabi Isa dilahirkan pada saat itu. Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto tempat-tempat yang barokah bi' Allah èpakon kaangghuy dilestarikan dan kita bertabarruk. Nèka pada hakikatnya menyuruh kita untuk bertabarruk kepada orang-orang yang soleh. Walaupun Nabi kadhâng-kadhâng barokah. Nèka ngajhâri ka umat, di mana ada petilasan, di mana ada tempat-tempat dulu bekas orang soleh, kita bertabarruk. Nèka èajhâri bi' agama. Nèka èston jawaban bagi orèng-orèng sè ta' endâ' tabarruk. Aziarah. Nèka aziarah Kanjeng Nabi, pas èpakon solat, tabarrukan. Anapa? Karena tempat ka orèng-orèng soleh. Bânnè ghun orèng soleh, Nabi bi' Rasul. Padahal Kanjeng Nabi mon ratona Nabi bân ratona Rasul. Kèng bi' Allah èpakon toron solat. Nèka jawaban barokah. Kemudian, lastarè ka'dinto perjalanan menuju Masjidil Aqsa, lastarè kemudian Nabi disuruh naik untuk menuju langit demi langit sampai dhâggi' ka Ghustè Allah. Di dalam perjalanan pertama kali disaksikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ka'dinto wajada rihan thayyibatan. Nabi nèka nyèyom bâu ro'om. Ketika naik, Kanjeng Nabi pas temmo bâdâ harum wangi semerbak luar biasa. Atanya Kanjeng Nabi, "Ya Jibril, ma hadzihir raihah?" Jibril, ka'dinto bâu ro'om napa ma' bisa cè' ro'om, cè' tandhes ro'om? Èjâwâb bi' Malaèkat Jibril, "Hadza raihatu Masyitati binti Fir'aun wa auladiha." Nèka ro'omma orèng binè' sè tokang nyoroy obu'en ana' binè'en Fir'aun. Binè'en Fir'aun, ya? Tao nèng. Nèka bâdâ rèng binè', sèttong rèng binè' tokang soroy. Nyoroy ana' binè'en Fir'aun. Pas èparèngè nyama, nyamana Masyito. Masyito nèka bânnè nyamana. Masyito nèka wanita penyisir rambut. Nyamana Masyito. Masyito carètana nèka, tarètan, pa-eppa'an bainama hiya tamsyit binta Fir'aun, tatkala rèng binè' nèka nyoroy obu'en ana'en Fir'aun, idz saqatal musytu faqala, pas soroy nèka ghâggâr, rèng binè' ghânèka pas adhâbu, "Bismillahi ta'isa Fir'aun." Napa artèna? Kalabân nyebbhut asmana Allah, Fir'aun mandhâr calaka'a bân mandhâr binasa. Fir'aun mandhâr takoyang, pokokna macem-macem bân artèna. Fir'aun mandhâr èparèngana binasa, bân èparèngana rogi dhunnya akhèrat. Nèka artèna. Pas ana' binè' Fir'aun nèka atanya ka orèng binè' ghânèka sè ghellâ' ghâgghâr soroy pas ngoca', "Bismillahi ta'isa Fir'aun." Atanya sè ana' binè', "Awalaki rabbun ghairu abi?" Bâ'na ma' nyebbhut bâdâ Allah ghellâ' pola bâ'na andi' Tuhan Pangèran salaènna tang eppa'? Carana, kan Fir'aun kan ngako Pangèran. Ngako Tuhan, ngako Pangèran. Pas ngoca' ana', "Bâ'na ma' bâdâ lafat Allah, bâ'na pola andi' Pangèran salaènna tang eppa'?" Nèka jujur, Masito ajâwâb, "Qalat, na'am, iyâ. Èngghi kaulâ andi' Pangèran salaènna eppa'na biyân, eppa'na biyân." Èngghi kaulâ jhâ' andi' Pangèran salaènna eppa'na biyân. Pas ngoca' ana' nèka, "Afa ukhbiru bidzalika abi?" Kabâlâ ka tang eppa', Bu. Can, Bu, iyâ kabâlâ ka eppa'na, ta' Bu, iyâ ka eppa'na. Fa akhbarathu fada'aha, kabâlâ ka eppa'na, "Pak, ternyata sè tokang noroy ka eppa' andi' Pangèran salaènna sampèyan." Oro pon bellis nyama Fir'aun. Bobo, bobo. Ada iyâ. Cellok, Masito jâ rèng binè' jâ cellok. Ètanya'aghi, interogasi. "Ongghuwân bâ'na andi' Pangèran salaènna engko'?" can Fir'aun. "Èngghi, kaulâ andi' Pangèran." "Sapa Pangèranna bâ'na?" "Rabbi wa Rabbuk, bânnè ghun tang Pangèran. Pangèranna sampèyan kèya." Nyamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhân bellis, ya. Akhirnya, setelah ada negosiasi dari beberapa waktu yang lama, nèka èparèngè soro cabut pernyataan bahwa nèka andi' Pangèran salaèn Fir'aun. Ta' moron. Enten, kaulâ pagghun Pangèranna Allah salama-lamanya bân saterrossa. Ta' kèra Pangèran sampèyan. Akhirnya, karena pon mantep, akhirnya pas èancam. "Bâ'na mon ta' iyâ bi' engko' èpatè'ana." Oh, gimana patè'ana? Nèka andi' ana' duwâ', bi' andi' lakè. Dhâddhi sè èpatè'ana, sè binè' èpatè'ana, Masito èpatè'ana, sè lakè' èpatè'ana, bân bi' ana' duwâ' kènè'-kènè'. Napa sebagai seorang ibu, èngghi ta' tako' kaulâ patè'è kabbhi napa? Kaulâ ta' kèra bhâkal aobâ Pangèran. Akhirnya, marè sanèka, Masito minta sèttong permintaan ka Fir'aun. "Kèng sanèka, mon sampèyan tolos matè'è kaulâ bi' kaluwarga bân na'-ana', kaulâ ghun minta." Napa? "Mon èkobhurraghi, jhâ' papèsa, papolong tompo' pa-empa'. Sè lakè', sè binè', ana' duwâ' tompo', jhâ' pèsa-pèsa." Iyâ la mara, arapa jhâ' nunggu è kobhurân papolongan. Akhirnya, marè sanèka, ternyata dilaksanakan ancaman narakan Fir'aun, narakan Fir'aun, akhirnya pas ngala' bâjhân sè rajâ. Ngala' bâjhân wali sè rajâ. Oh, kan rajâ, kan? Nèka narakan Fir'aun nèka. Pas èberri'i mènnya' ghuring. Èberri'i mènnya' ghuring, bâjhânna rajâ, palè nèka masjid, ya. Bâjhânna rajâ nèka. Sobung-sobung sèndhi' rèng Kaloran bi' rèng Jhâbâ. Bâjhânna rajâ. Bâdâ sè ngoca' bâjhân, bâdâ sè ngoca' kan anu, napa? Napa, Bro? Kal-kal aè? Hah? Oke, oke. Bâdâ sè ngoca' ghânèka. Pas akhèrra, apa èodi'i, mènnya' ghuring padâ teppa', mènnya' rèng kal-kal mènnya' ghuring. Pas fa amara bi bakratin min nuhasin fa uhmiyat, summa amara biha litulqa fiha hiya wa auladuha. Akhèrra Fir'aun pas ngoca', "Eh, rèng binè', bâ'na ta' obâ iyâ Pangèran aja." Kan kaulâ ta' obâ terros, pagghun ka Allah Pangèran bunyi iyâ. Mon iyâ bâ'na satèya bâ'na salonca'. Èngghi, kaulâ lonca'. Enten sè binè' nèka ta' lonca' langsung. Anu, napa nyamana? Sè èlonca' anu kadâ' nèka, amara biha litulqa fiha hiya wa auladuha. Akhèrra, ka'dinto ana'na sè soro ontallaghi. Sè rajâ kadâ'. Ontallaghi ana'na, ana'na tao jhâ' nèka. Saomor 3 taon, ollè 2 taon, 3 taon, pon ajhâlân. Sèlo'an. Pas sè nomer duwâ', ghi' nyosò. Ana'na soro ontallaghi. Ana'na pon ontallaghi kadâ'. Langsung èkala' ana'na sabâ' neng bâjâng buri. Dârem mon dhâddhi kaulâ bi' empèyan, Pak Wali. Ana'na soro buri. Oh, masih obok, masih. Sèr ka ana'. Masih tonton. Pokokna kaulâ ta' tako'. Sè penting ana' nèka pagghun noro' apa yang sudah saya yakini, Pangèran ka Allah, ta' kèra Pangèran ka salaèn Allah. Ana' èontallaghi sè raddhin, ronta', bes, seng, langsung matè. Kèng tapè Allah nèka maha bellas, ghi' ta' dâpa' ka bânnya' orèng nyamana cabut kandhâng dua maksud. Akhèrra ta' arassa sakè'. Nèka termasuk bellassa Allah. Dhâddhi ghi' èontallaghi karo bi' malaikat maut. Malaikat maut, cabut, cabut, cut. Langsung, peng, matè karo pon dâpa' bâjâ, ta' sakè'. Sokong ta' sakè'. Orèng sè sakè' rè polana bânnya' bâ. Kemudian sè nomer duwâ', mara polè apa nyamana? Sè kènè'an, ana' duwâ'ân kèya. Èontallaghi. Sè nyosò, nèka bâbârâ', nyaman jhâ' na'-kana', udah lemah. Ontallaghi dhuriyân, arapa obâ, kan ta' obâ, ghulâ pagghun amèlè ana' kamu. Pagghun, teguh pendirian. Langsung ana' nèka sè ta' kowat nangès, "Ya Allah, tarèma'aghi sadhâjâ ka'dinto perjuangan abdhina untuk mempertahankan keimanan ka ajunan." Bâkto dhuriyân èontallaghi, pas bayi nèka bisa abhânta, sè èsoronè bisa abhânta. Napa bhântan bayi? "Ya umma, qa'i wa la tataqa'asi." He, ibu, jangan ragu. Ontallaghi ghulâ pon. Ghulâ pasra ka Allah. Ghulâ ontallaghi, ta' masalah. Makana bayi masih kecil, ada beberapa bayi, ghi' kènè' èsoronè abhânta. Satu, bayi yang ceritanya masih toh. Dua, Nabi Isa. Tello', bayi Ibnu Juraij. Nèka lambâ' bayi ghi' nè'-kènè' ghi' nyosoè abhânta. Abhânta fasih, bhântan pon jelas, bi' bhâsa Arab pokokna luar biasa. Fasih. Nèka pas bayi abhânta, ontallaghi pon, Bu, biar ta' osa gu-ragu, ta' osa ko'-tako', ta' osa sennèsen. Pasra ontallaghi sè kènè'. Seng. Dhâddhi ghi' ta' dâpa' ka bânnya', cabut kadâ' bayi rèya, ya Allah, ya Allah. Karena ana' duwâ'ân pon èghuring ghellâ', tinggal mangkèn sè lakè'. Malakè pon, lakè ghulâ bâdâ kassa. Cellok, arapa sè lakè', lonca' bâjâ. Sè lakè' ghulâ lonca' bâjâ. Akhèrra sè lakè' jhughân samè alonca' ka bâjâ. Nèka rèng lakè' sè èsto ongghu padâ nèser ka binèna. Lambung ana' lonca', maju-mudi, masih to. Dâremma bâ'na, satèya karè dhirina bâ'na. Apa bâ'na obâ? Kaulâ ta' kèra obâ, pagghun Pangèranna ka Allah, ta' kèra ka bâliyân. Mara lonca', lonca' ongghu, seng. Dhâddhi, ketika padâ alonca' pa'-empa' nèka, kan nyaman orèng aring-ghuring, kan kanto nèka sè anyama bâu-bâu kan èghibâ napa nèka? Angèn. Mana empèyan mana ghuring kok kerrèng? Karena ghuring kok kerrèng, kan bâu kan sambutan kalau langsung bâu luar biasa. Nah, gini kan. Lambâ' ketika èghuring pa'-empa' nèka, pas èghibâ angèn semerbak. Lah, Nabi ternyata ketika Isra dan Mi'raj, di situ nyampe ke atas, mencium bau harum yang sangat harum luar biasa. Pas atanya ka malaikat Jibril, "Sèra nèka malaikat, ini adalah bau harum Masyitoh dan kedua anaknya serta suaminya karena mempertahankan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nèka nyaman èbhu sè pasra. Bapa' sè pasra demi iman ka Allah, anak dikorbankan pun tidak masalah. Mon empèyan bângal pas nèka. Para ghuringan empèyan. Aduh, aduh, malè matowa, aduh, malè. Aku ra, aduh, boy ini kamu lah, tengah malam. Kami lah keluar kayak ghuringan, oh, tak bângal, kan, tak pasra. Nèka luar biasa, semerbak harum sehingga tercium. Nabi ikut mencium bau harum daripada Masyitoh. Dari cerita ka'dinto bisa dibuat pelajaran bahwa para wanita-wanita muslimah, kaulâ bân panjhennengngan-panjhennengngan sadhâjâ nèka pakowat iman ka Allah. Jhâ' sampè' kennèng porop kalabân dhunnya. Embiyan èparèngana pèssè samiliar, satriliun, 100 triliun, èsoro nyembhâ ka Sayyidina Allah, jhâ' poron. Termasuk rèng lakè' jhughân, embiyan jhâ' poron. Karena iman nèka larang, syarat mutlak orèng mon terro maso' sowarghâ kodhu andi' iman. Mandhâr iman kaulâ bân pasekken, ya Allah. Napa bhâi godhâ'ân, ujian, cobaan yang mengancam keimanan kita, dhâr èpakowata, ya Allah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian cerita Isra Mi'raj episode kedua, dan jangan lewatkan di layar kaca Anda episode ketiga untuk malam Jumat sè bhâkal dâteng. Mandhâr èparèngana istiqomah bisa hadir, biar ngaji cerita demi episode per episode dari Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto dhâri kaulâ mator sakalangkong, nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أسرفنا. فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد سيس السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا فيها وفي كنفك وأمانك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد ودين بغي ودين حسد ومن شر كل دين شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جمعنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصلى الله على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة. برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Mudah-mudahan semuanya yang duduk mulai awal sampai akhir kabul hajat semuanya. Amin ya rabbal alamin. بسر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا.